Papiando di One Love, e tempo ei bo bo tabata ku Upgrade Music o bo tabata riba bo mes kaba? No, mi tabata kantando ainda den e e grupo, e banda Upgrade Music, pero nan no a bai karnaval e aña ei, anto e ora e aña ei mi a bai ku Buleria. E tempo ei nos a ripará ku bosnan tabata hopi huntu, pero direpente piu, ko a split. Ke a pasa? Tin beef, tin algo? Konta nos, pasobra si ta lokual ta wòrdu papia. Kiko ta wòrdu papia? Ku e no tin e e lem ei ku antes bo sta ta un banda di otro, sona ku otro, saka kanshon huntu. Bon, ya, pa mi, ami lo bisa no no tin beef, e ta gewoon tur hende ta bai riba nan mesun ruta, nos tur ta krese, manera nos mes ta ta bisa e tempu den kleine jongens worden groot. Anto, ya, nos tur tin un otro ruta ku nos ke koi. Dus ami kier a bai un tiki soca, un tiki mas den den otro Caribische muziek. Y esey no ta precies precies loke Upgrade tabata den. Nan ta mas kiko rubadub, local, crioyo. Y ami kier a bai un otro ruta. Dus mi kier a, como ta bisa, habri mi halanan un otro caminda por ta, purba mi suerte un otro caminda. Esey. Pero e amistad ta keda asi, no? Si, si, nos ta ey completo. Yes señor. Nos ta performa ainda den den diferente fiesta. No per se huntu, pero ban bisa tin un fiesta, nan ta perform, ami ta perform, tin bia mi ta kore subi ku nan, ah, pero tur kos ta, mi sa ki kaya ta papia si, tur kos ta alright. Ok, great. Otro kos, nos a konosé bo kanshon di Soca. Kiko en realidat bo ta, bo kier identifiká bo mes den diferente manera òf bo kier tòg tin un roots? Awoki hopi hende ta. Mi por bisa compara mi pero nan ta nan ta label mi como un soca artist pero esey no ta precies loke mi kier wordo gelabeld como como un soca artist. Pa mi mi ta haci reggae, soca, mi por haci zouk, tur cos cu ta den Caribische area dus mi ta prefera pa mi djis wordo yama un artista di Caribe. Caribense, correcto, den caso aki. Laga nos pone asina aki, esey ke men bo bo den pero ya caba bo ta un Un icons tambe den den carnaval, laga nos pone así aquí cu. Sí, algo, ya, danki Dios, algo así. Ba, ba, ba logra sali Road Jam den bo prome salida, correcto? Um, incorrecto. Ma bai cu upgrade dos biaha. Hopi hende no sa esey. Danki Dios, paso e dos canticanan ey cu m'a participa cune. Um, pero esey ta mi di tres biaha. Ah, ok. Um, di tres biaha, prome biaha m'a bai cu Buleria, e ta. Anto el a hasi un impacto, keriendo cu mi lo por ta sali Rookie of the Year, pero mi a gana di tres lugar, oficial di tres lugar, y tambe e Road Jam tur caminda na Aruba. Bo tin un track nobo, conta nos di dje. Esaki ta un track hopi special pa mi. Leu di loke ta soca tambe si, pero esaki ta un track cu pa mi e ta un logro personal pa pa cu e persona cu mi a trahe cune. E ta un guy cu ami fe chikito caba mi ta wak y mi ta admire y ta inspira mi, pasobra e tabata den muziek long time di Hulanda, cual ta Hef Bondi. Anto el a bin Aruba pa vakansi, el a haña mi number via some brother di Kòrsou el a haña mi number, anto el a contact mi bisa mi ke ta na Aruba. Awor pa mi at that moment e ta un Sorpresa. Sí, mi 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 no por ni reakshoná di bia pasobra mi mi no por pensa bene kon hèf ta message ami, tin algu ku no ta klòp. Anto, Un joke, sí, tin algu ku no ta klòp, pero mi a djis kontest'é, mi di kuné, oke bon, mañan nos ta wak kiko ta kiko aki. Mañan a yega el a bèl mi, el a bisa mi ban topa i tabata hèf mes. El a pasa un vakansia na Aruba di dies dia, anto tur dies dia mi tabata kunele. Asina nos a yega tiki tiki pa nos traha e trèk. E mes a bisa mi, Manera bon, ki dia nos ta bai traha algu anto? Ki dia bo ta bisa mi pa traha algu? Pasobra mi ta kina i bo no ta bisa mi nada. Anto nos a yega na esei. Grabashon a tuma lugá dos biaha. Nos a kuminsá graba segun mi dos ora di mardugá òf tres ora di mardugá nos a kuminsá graba te te mainta. Mi tin algun proyèkt kuné traha. Pero esaki ta esun ku nos ta presentá awoki, ta wak despues kiko ta kiko ta. Kon e ta moviendo te awor aki? Wow! Mi no tin palabra pa splika. Den e promé siman, ménos ku un siman, nos a pasa over 25 mil streams. Nos a haña chèns di ponele tambe riba un plataforma di Aruba, Bonaire, Kòrsou i Hulanda, esta Ganja Inc. Cual tambe e ta canando bon riba YouTube. Y manera mi a bisa bo, awo aki nos tin, segun mi nos ta, nos ta pasa un siman djabièrnè, ayera nos a pasa un siman, y nos ta awo aki segun mi ta 35 mil mawake. Nos ta over di 35 mil streams, dus e ta ganando hopi nice, hopi nice. Proyectonan nobo, conta nos un tin. Mi tin basta proyecto nobo. Algun hende sa mi ta firma cu Sony, Sony Benelux na Hulanda. Anto cu nan mes mi tin algun proyectonan traha. Mi a caba di bin fo'i Corsou, mi a traha un proyecto cu DJ Iski, mi no kier a bis'é, pero mi bis'é tòg. Mi a traha un proyecto cu DJ Iski, cual tambe nos lo ta bezig ta filmando e clip akinan. Entre otro cu Iski mi ta trahando cu Eli Music. By the way, nos ta kinan tambe trouwens, nos ta na e gebouw di e POV di e guynan tambe, guynan mes mes, cual ta Eli cu Randall, cu nan tambe mi tin algun cos trahando. Tin un brother nobo di mi tambe, Six, cu tambe ta bezig bon bon cu e muziek. Dus esei, nos ta purbando di di tuma muziek di tur diferente area, diferente sorto di muziek, traha cu diferente hende, pa mi por fula tera diferente caminda. E proximo hit di carnaval, bo tin e nomber caba? No, mi no tin e nomber ainda. Bisa bo berdad berdad mi no sa si mi ta bai participa. Tin un tiki mucho cambio pa mi awoki at the moment, hopi cambio e bom riba mi, so nos ta purbando di wak kijk door de vingers wak con e koe ta bai. Pero no tin no tin nada ainda no, nada nada vast. Ku mi ta bai saka kantika si, esei ta sigur, soka durante karnaval sigur, pero ku mi ta partisipá mi mi tin ku laga bo sa mi sa ainda. Bo mensahe, konseho pa e hóbennan afó? Bon. I ken bo kier bo kier agradesí? Bon, promé awoki nos ta gradisí Papa Dios pa tur e oportunidatnan ku mi por a haña, tur kos, tur portanan ku el a habri pa mi. Gradisí tur esnan ku ta skucha nos, esnan ku ta tuma tempu pa klik bai wak, esnan ku ta bai wak e video aki tambe, danki di kurason. Por subi streamings riba Spotify, riba YouTube, riba Deezer, Tidal Music, iTunes, tur kaminda bo ta haña Bonko di mi ku Hef. So bo por stream e, watch e, nunka give up. Whatever ku bo soño ta, traha p'e. Skol ta na promé lugá. Si bo ta bayendo skol, skol ta na promé lugá semper. Pasobra skol ta bo backup plan maske ta plan A. Bo tin un hobby, tur kos ta bin plan B. Skol mester ta ei pa back bo up. I that's it mi rumannan. Stream, love. Mi nòmber ta Freddy Rasta. Nos ta ei. Kandela. Love. Mi pega riba bo i ku bo permiso.